Васкавлӑ пулӑшу паракан 13 ҫӗнӗ автомобиль, вӗсен шутӗнче пӗр реанимобиль. Ҫак пурлӑх паян республикӑна Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе ҫитрӗ. Вӗсем Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав районӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти больницӑсенче чирлисене турттарӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсене илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем килнӗ. Больницӑсенчи пурлӑха тата техникӑна ҫӗнетсе тӑни унӑн тухӑҫлӑхне те, ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу парассине те лайӑхлатать. Ку ӗҫре кашни минут шутра-ҫке, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисем умӗнче. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑна тепӗр ултӑ машина килӗ. Ҫапла вара васкавлӑ пулӑшу паракан парк тӗппипех ҫӗнелӗ. Ҫак машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ. Чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пулать. Евгений Семенов кӑҫал кӑна алла диплом илнӗ. Ҫӗнӗ оборудованипе ӗҫлеме май пурри хӑратмасть ӑна. Пачах тепӗр майлӑ хавхалантарать. Пӗрремӗш час эп ҫакӑн пек машин васкавлӑ пулӑшу панӑ ҫӗртре. Ҫавӑн пек питӗ интереслӗ, пӗтӗм ҫӗнӗ машин, оборудовани пӗтӗм ҫӗнӗ, пӗтӗм кивӗсемпе танлаштарсан нумай-нумай хут вӑйлӑрах, лайӑхрах. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, йывӑр мар. Ларса пыма пулӑшу пама, пӗрремӗш пулӑшу, васкавлӑ пулӑшу пама питӗ кӗрсе питӗ канлӗ, йывӑр мар. Ҫӗнӗ машинӑсемшӗн тухтӑрсем кӑна мар, водительсем уйрӑмах савӑнаҫҫӗ. Вӑл киввинчен чылай меллӗ те хӑтлӑ-ҫке. Кирлӗ ҫӗре хӑвӑрт ҫитерет. Анатолий Александров 9 ҫул ҫак тытӑмра вӑй хурать. Васкавлӑ пулӑшура 9 ҫул хушшинче мӗнле машинӑсем ҫӗннисем килсех тӑрса ӗнтӗ. Ҫӗнӗ машина, ҫӗнӗ машинах, лайӑхрах, ӑшӑрах. Мӗнле? Чирлӗ ҫынсене те лайӑх. Медицина тытӑмӗнче татах улшӑнусем пулӗҫ. Виҫӗ-пилӗк ҫулта мӗнпур сиплев учрежденине тӗпрен юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.